madre. Se le ve el pie. ¿En donde llega el pastillo, güey? Ya se le ve. Aquí está. Por ahí para tomar. Madre, güey. Güey, no me viste. ¿Sí? ¿Quieres? Voy. Voy. ¿Cuánto falta? Ahí voy. Ya me chingué uno, güey. Tú abajo, yo arriba. Tú abajo, yo arriba. ¿Dónde? En la cabaña, dentro de la cabaña hay uno, güey. Está rota, güey. Ahí están tirando. ¿De dónde? ¿Sí? Está aquí, güey. Está, ahí te va. Fíjate. Está del otro lado de la cabaña en la esquina.